Siemanko, z tej strony Kinga. Ja może drugi filmik to ja deszcz, ale chciałam w ogóle to powiedzieć. Zaraz zachodzę po domu, ale nie chcę zrobić tego filmiku, więc zrobię na tyle bajki. To tak. Jak mówię, że będzie filmik, to będzie może jutro rano wrzucę gdzieś tak i będzie na TC, czyli Trollcraft, albo na Jaś MC. Nie będę się mawiała. Nawet to za niestety nie mogę. Mam trochę chrypkę, więc trochę słabo możecie mnie słyszeć. Trochę to jest taki stres, jak się mówi przed widzami na serio. Ale nie mi się taka dużo twarz. Pamiętajcie o subskrypcji. Subskrypcja i film. Cześć. Żółwik.